ሰላም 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 ክቡራት ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና ከመይ ትኾኑ? ኣነ እግዚኣብሔር ይመስገን ሰላም ኣለኹ። ንሶምን ሰላም ክትብሉ በዓል ሙሉእ ተስፋ እየ። እምበር ሎማዓንቲ ድማ ቃላት ቪድዮ ሒዘልኩም መፂኡ ኣለኹ ብዛዕባ ቃላት ኔዘርላንድስ ሓሳባት ማለት እዩ መቐፀልታ ናይዚ ክገብሮ ዝቐነኹ ስለዚ ተስፋ ይገብር ጥቕመኩም ክህሉ ናብቲ ቪድዮ ከብለኩም እዩ ሕጂ ሰናይ ምክትታል zwemmen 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 ምሕንባስ zwemmen ምሕንባስ ik kan goed zwemmen ik kan goed zwemmen ik kan goed zwemmen ኣነ ንፉዕ ሓምባሲ እየ ወይ ኣነ ፅቡቅ ጌረ ክሓምቢሰ ይኽእል እየ ንብላ ኣለና ማለት እዩ ik kan goed zwemmen zwemmen ምሕንባስ ማለት እዩ ik kan goed zwemmen organiseren organiseren ምድላው ማለት እዩ organiseren ምድላው wij hebben een demonstratie georganiseerd wij hebben een demonstratie georganiseerd እንታይ ብልና ኣሎ ንሕና ሓደ ሰልፊ ወዲብና ንብላ ኣለና ማለት እዩ ንሕና ሓደ ሰልፊ ወዲብና ንብላ ኣለና ማለት እዩ ንሕና ሓደ ሰልፊ ወዲብና ንብላ ኣለና ኦፕንባረ ህዝባዊ ኦፕንባረ ህዝባዊ bibliotheken zijn openbare voorzieningen bibliotheken zijn openbare voorzieningen bibliotheken zijn openbare voorzieningen እንታይ ብለና ኣሎ ኣብያተ መፅሓፍቲ ህዝባዊ መሰረጥያታት እዩ ንብላ ኣለና ማለት እዩ bibliotheken zijn openbare voorzieningen kinderopvang መውዓሊ ህፃናት ማለት እዩ kinderopvang waar is de kinderopvang waar is de kinderopvang እንታይ ብለና ኣሎ እቲ መውዓሊ ቆልዑ ኣበይ እዩ ወይ ከዓኒ ኣበይ ኣሎ waar is de kinderopvang studenten ተማሃሮ hoeveel studenten studeren aan deze universiteit hoeveel studenten studeren aan deze universiteit ተብልና ኣሎ ኣብዚ ዩኒቨርሲቲ እዚ ክንደይ ተማሃሮ እዮም ዘለዉ ወይ ክንደይ ተማሃሮ ይመሃሩ ንብላ ኣለና ማለት እዩ hoeveel studenten studeren aan deze universiteit school ቤት ትምህርቲ ማለት እዩ school ቤት ትምህርቲ onze zoon zit op een christelijke school onze zoon zit op een christelijke school እንታይ ብለና ኣሎ ወድና ኣብ ክርስትያናዊት ቤት ትምህርቲ እዩ ዝመሃር ወይ ከዓ እዩ ዘሎ ንብላ ኣለና ማለት እዩ onze zoon zit op een christelijke school ክላስ ክፍሊ ማለት እዩ ክላስ in welke klas hebben we Nederlands in welke klas hebben we Nederlands ኣበናይ ክፍሊ እዩ ኔዘርላንድስ ዘለና ኣበናይ ክፍሊ እዩ ኔዘርላንድስ ዘለና in welke klas hebben we Nederlands onderwijs ትምህርቲ onderwijs
Op deze school krijg je onderwijs in technische vakken. Op deze school krijg je onderwijs in technische vakken. داولنالو ኣብዚ ትምህርቲ እዚ ብዛዕባ ቴክኒካዊ ጉዳያት ኢኻ ትመሃር ብለናሎ ማለት እዩ Op deze school krijg je onderwijs in technische vakken. Bos ምሕራቕ ማለት እዩ ቦስ ምሕራቕ Ik ben boos op Musie. Ik ben boos op Musie. أنا بموسى حريقة ولا خم عيتي وكاني أنا نموسى حريقة له وكاني أنا موسى أب موسى حريقة له خم ولا خم عيتي أنا بموسى حريقة بالمالتي Ik ben boos op Musie. كفاد دما قطعة مالتي كفاد دما قطعة Hij was erg kwaad op de man die hem aanreed. Hij was erg kwaad op de man die hem aanreed. دمنالو ንሱ በቲ ዝወቕዖ ሰብኣይ ኣዝዩ ተቖጥዐ ማለት ወይ በቲ ዝረገፆ ሰብኣይ ኣዝዩ ተቖጢዑ ንብል ኣለና ማለት እዩ docent መምህር docent Deze docent geeft les in aardrijkskunde. Deze docent geeft les in aardrijkskunde. ተብልናሎ እዛ ወይ እዚ መምህር እዚኣ ወይ እዚ ጂኦግራፊያዊ ኣቀማምጣ እያ ትምህር ንብለናሎ ማለት እዩ ጂኦግራፊያዊ ኣቀማምጣ እያ ትምህር ወይ እዩ ዝምህር ንብላልና ማለት እዩ Deze docent geeft les in aardrijkskunde. Schoolfeesten ናይ ቤት ትምህርቲ በዓላት ማለት እዩ wordt elk jaar hier op school een schoolfeest gehouden. Er wordt elk jaar hier op school een schoolfeest gehouden. ዳብለናሎ ኣብ ዓመት ኣብዚ ቦታ እዚ ናይ ቤት ትምህርቲ ድግስ ይግበር ወይ ከዓኒ ፅምብል ይግበር ወይ ከዓኒ በዓል ይግበር ንብላልና ማለት እዩ ዓመት ኣብዚ ቦታ እዚ ኣብዚ ቦታ እዚ ቤት ትምህርቲ በዓላት ይግበር ንብላልና ማለት እዩ ወይ ከዓ ድግስ ይግበር ንብላልና Er wordt elk jaar hier op school een schoolfeest gehouden. groeten ሰላምታ ማለት እዩ groeten Hij groette mij met een knikje. Hij groette mij met een knikje. Hij groette mij met een knikje. ኣብዚ እውን ናይ ሕሉፍ ኢና ንዛረብ ዘለና ተ ኣለዎ ዳብልቲ ማለት እዩ ርእሱ እንዳነቕነቐ ሰላም ኢሉኒ ማለት እዩ ወይ ከዓ ንሱ ርእሱ ብምንቕናቕ ሰላም ኢሉኒ ንብላልና ማለት እዩ Hij groette mij met een knikje. kussen ምስዓም ማለት እዩ kussen ምስዓም Ik kuste hem bij het afscheid. Ik kuste hem bij het afscheid. Ik kuste hem bij het afscheid. ተብለናሎ ክሰናበቶ ከለኹ ስዒመዮ ንብላልና ማለት እዩ ክሰናበቶ ከለኹ ስዒመዮ ንብላልና ማለት እዩ ኦኬ እምበኣር ክቡራት ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና ኤርትራ ነሎማዓንቲ ቪድዮ
ነዚ ይመስል ነይሩ ማለት እዩ ናይ ዝሓለፈ መቐፀልታ ኣብ ዝመፅእ እውን ብካልእ ቪድዮ መቐፀልታ ናይዚ ዝገብሮ ዘለኹ ማለት እዩ ብኡ ክንራኸብ ኢና ንሎማዓንቲ ነዚ ይመስል ነይሩ ከመይ ከም ዝረኸብኩሞ እውን ኣብ ታሕቲ ኣፍልጡኒ ኣነ እውን ደስ ክብለኒ ከመይ ከም ትረኸብኩሞ ንክፈልጥ ማለት እዩ ኣብ ካልእ ቪድዮ ክንራኸብ ኢና ሰናይ እዩ ቻው